Кӑҫал республикӑра 19 000 ытла гектар ҫинче пӗр ҫул ӳсекен курӑк акса хӑварнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен ытларах. Елчӗксен лаптӑкӗ чи пысӑкки 4,5 гектар йышӑнать. Ҫавӑн пекех республикӑра 9 000 ытла гектар ҫинче ҫуркунне акса хӑварнӑ нумай ҫул ӳсекен курӑк вӑй илет. Унӑн лаптӑкӗ те пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Паян районсенче иртнӗ ҫулсенче акса хӑварнӑ нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулаҫҫӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче 31 000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку енпе Елчӗксем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ҫак ӗҫе 4 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Вӑрнарсем, Комсомольскисем, Тӑвайсем Елчӗксенчен юласшӑн мар. Ҫӗмӗрлесемпе Улатӑрсен кӑтартӑвӗ чи пӗчӗкки. Вӗсем хальлӗхе 500-шер гектара та вӑя кӗртеймен. Пӑрачкавсем нумай ҫул ӳсекен курӑкпа пӗрлех пӗр ҫул ҫитӗнекенни ҫинче тӑрӑшаҫҫӗ. Уйра 6 000 ытла гектар ҫинче ҫитӗнекен ҫӗрулми куҫа илӗртет. Паян хуҫалӑхсенче йӑран хушшине кӑпкалатаҫҫӗ. Хальлӗхе ҫуррине пурнӑҫланӑ. Кунта Патӑрьелсем, Куславккасем, Елчӗксем маттур. Вӗсем 500-шер ытла гектар ҫинче йӑран ҫырнӑ. Хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене им-ҫампа ҫумран тасатассине те мала кӑлараҫҫӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 195 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Елчӗксем ыттисенчен маларах пыраҫҫӗ. Ҫӗмӗрлесем хальлӗхе кайрисем. Тӗрлӗ сӑтӑрҫӑ ересрен Чӑваш Енре 115 000 гектар тыр-пула им-ҫам сапнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.